Devlet telekanalından ava arareti. Keçken raatlıq künleri qış mevsimi kelgeni yahşı duyuldı. Suvuq tsiklon çoq yerlerde qarnıñ yağmasına yüz berdi. Voronejde aftanıñ başında qar on dört santimetrge qadar yağğanı qayd etile. Kursk ve Lipetsk şeerlerinde ise daa çoq, yani 20, 21 santimetr, Belgorodda 25 santimetrge qadar. Böyle qarnıñ yağması asılında yanvar ve fevral aylarında ola turğan, amma qış mevsiminiñ başında ise siyrek rastkelgen vaqiadır. Lâkin böyle teren qarnıñ yağması balalarğa ve büyüklerge büyük quvanç ketire, çeşit oyunlarnı oynamağa, yarışlarda iştirak etmege, çanalarda, konkilerde, lıjalarda taymağa imkân doğura. Endi ise Qırımnıñ avası aqqında tafsilâtlıca. Yarımadamıznıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte saba kökni qaplap alğan bulutlar çoq üküm sürmeycek. Künniñ ekinci qısımda ise avası açıq olacağını tahmin etile. Yağanaqlar beklenilmey. Saba ava bulutlı, ava arareti sıfırdan aşağı üç, kündüz eki, gece beş dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ cenübiy şeerlerinde Yalta ve Aluştada saba üküm sürgen bulutlı avasını açıq ava deñiştirecek. Saba biraz yağmurnıñ yağması beklenile, ava arareti sıfırdan yuqarı üç gradus, kündüz sıfır derecesinde, gece ise sıfırdan aşağı altı gradusnı teşkil etecek. Qırımnıñ şarq tarafında yerleşken Kefe, Keriç, Sudaq şeerlerinde saba avası bulutlı, ava arareti sıfırdan yuqarı bir gradus, kündüz ve gece açıq, bulutsız ava tahmin etile. Kündüz ava, gece eki, dört dereceni qadar suvuqnıñ olması beklenile. Yarımadamıznıñ şimal tarafında Canköy, Krasnoperekopsk şeerlerinde tek tañğace bulutlar kökni qapatacaq, saba ise kök temiz ve aqşamğa qadar açıq ava beklenile. Amma saba biraz qar yağacaq, ava arareti sıfırdan aşağı bir dereceni teşkil etecek, kündüz ve gece sıfırdan aşağı üç, yedi gradus belgilenecek. Aqyarda bulutlı ava, saba qar yağması tahmin etile. Ava arareti sıfırdan aşağı eki, kündüz sıfırdan yuqarı bir, biraz qarnıñ yağması beklenile, gece sıfırdan aşağı beş dereceni teşkil etecek. Şiddetli yel saniyede doquz, on dört metr sürâtınen esecek, gece yağanaqlar tahmin etilmey. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescit şeerinde sinoptiklerniñ malümatına binaen, deñişici bulutlı ava üküm sürecek, biraz qar yağması beklenile. Yollarda buzlavuq olacaq. Şimal-ğarbiy yel esecegi tahmin etile, onıñ sürâtı saniyede yedi, on eki metrni teşkil etecek. Ava arareti sıfırdan aşağı saba eki, kündüz beş, gece ise on gradus. Başqa yağanaqlar beklenilmey. Evleriñizde daima sıcaq müit üküm sürsün. Biz ile oluñız!